Hnub no zoo siab zoo ntsws peb cov Hmoob los yog tias tej mab tej sua sawv daws tau tuaj nkag rau lub tsev kho mob no, tau tuaj nim no hawm lub tsev tshuaj los yog tsev kho mob no, nws yog ib lub hoo maum uas yog ncaj ncees tshaj plaws li. Es tus ntawm no yog kuv tus nyab, kuv coj nws tuaj kho mob rau ntawm lub tsev tshuaj no. Kuv yuav thaij qhov no rau peb cov, xa rau nej sawv daws tau saib, txawm hais tias nim no leej twg ho tsis nyiam los cia li, ho nyiam los muaj mob muaj nkeeg hu tau rau kuv txhua txhua lub sij hawm. Kuv tus xov tooj yog 9714365, 9714365. Sawv daws cov laus los yog cov hluas los txhua leej txhua tug, lub sij hawm no tsaus ntuj lawm tiam sis cov neeg twb tuaj tsis tau tag, tuaj coob npaum li no tuaj kho mob rau lub tsev no. Cov kuaj tas lawm kuj tawm ib nrab rau sab nraud lawm, cov tsis tau kuaj tseem tsis tau tuaj txog. Cov neeg no tuaj coob npaum li no, cov neeg tuaj kuaj mob, tus qhov twg, cov neeg tuaj kuaj mob, tus ntawm no yog hais tau hais tias nws yog Mom Xeem tus tub kiag, nws yog ib tug los mus neb nas kev kho mob kho nkeeg los yog tus kuaj kiag. Tham qhia rau nej sawv daws tau paub, yog leej twg tsis nyiam los cia li, yog nyiam los hu tau rau kuv txhua txhua lub sij hawm. Sawv daws tuaj koom siab koom ntsws, tuaj nkag rau lawv lub tsev no kuj yog ib lub tsev zoo thiab ib lub tsev hais tias kuaj mob zoo kawg kiag, tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Thov txim ua tsaug tag nrho rau niam txiv zej tsoom sawv daws nrog saib. Peb tus a cas no kuj txhais tau hais tias nws yog ib tug neeg siab zoo thiab siab dawb kawg kiag. Nws tus poj niam no kuj txawj coj txawj hais lus, kuj txawj qhuab qhia neb nas tag nrho sawv daws thiab. Yog hais tias sawv daws pom no, sawv daws nrog saib thiab, tus tsis nyiam los cia li, yog tus nyiam no sawv daws ho hu xov tooj tau rau kuv txhua lub sij hawm. Vim qhov peb cov neeg coob kawg kiag li, cov tuaj nkag rau hauv no peb cov Hmoob Nplog muaj txog li yog 280 leej, txhob phob los rau lub xyoo tshiab no xwb. Zoo siab hais tias sawv daws yuav txais tos tuaj nkag rau lub tsev kho mob no thiab. Yog leej twg tsis muaj mob muaj nkeeg kuj tsis ua li cas, yog leej twg muaj mob muaj nkeeg tuaj nkag rau lub tsev kho mob no tuaj nkag tau, vim rau qhov nws cov tshuaj yog tshuaj ntsuab, tiam sis nws kho cov tshuaj ntsuab no nws zoo qaib qaib, tiam sis yog nws zoo ces zoo tas mus li lawm, nws tsis muaj mob muaj nkeeg lawm. Muaj los yog khaub thuas tias mob plab diav hau thaj ma das li uas teb li chaw xwb, nws yuav tsis muaj ib tug phaj nyaj nyob rau hauv yus lub cev tas mus tiam neej kom yus tau mus noj tshuaj lom tas mus li xwb, qhov no nws yuav tsis muaj lawm. Nyob rau lub tsev kho mob no, ob tug ntawm no txhais tau tias hu ua tias yog ob tug hauj sam lawv teev nyob rau hauv lawv tsev, tiam sis ob tug no mas nws yog ob tug lawv xuas quav ciaj puab xwb, nws tsis yog tus neeg tiag tiag, lawv tsuas yog xuas quav ciaj puab nws tus huaj haj nyob rau qhov no xwb. Sawv daws nrog saib cov tib neeg coob npaum li cas los yeej tuaj nkag rau lub tsev no lawm, thiab tseem tshuav tus dab tshuaj uas yog nyob sab nraud. Tus Mom Xeem no nws teev nws hu tau hais tias Oos Xwm Cos Lwm no, kuv yuav coj nej sawv daws mus nrog saib rau tus sab nraum zoov nraud thiab sawv daws mus nrog kuv saib na. Qhov ntawm no yog ntawm uas Mom Xeem lub tsev nws teev hawm nws tus dab tshuaj ntawm no. Nws tus dab tshuaj no hu hais tias Oos Xwm Cos Lwm no los yog tias tus dab tshuaj ntawm no sawv daws txhua leej txhua tug tuaj nyob rau nws lub tsev kho mob tuaj txog yuav tsum xub pe tus dab tshuaj no los yog tias los teev hawm, nrog lawv teev hawm tus dab tshuaj no, no mam li nkag mus rau hauv lawv lub tsev, mam li mus, nim no pe ob tug pos tas, ob tug hauj sam pos tas os. Kuv hais qhia rau nej hais tias lawv xuas quav ciaj puab no, lawv tus dab tshuaj no lawv teev, lawv xam maj teev loj npaum li no thiaj li ua tau ib txoj kev, nim no kho tau tib neeg zoo tiag tiag. Tus Mom no nws lub tsev nyob rau ntawm no, nyob rau thaj chaw ntawm no, nws lub tsev yog tsev peb xab, lub tsev loj npaum li no. Hais tias tsis zoo los kuv xav hais tias zoo kawg kiag lawm. Thov nej sawv daws muaj lub sij hawm los nrog saib. Luag lub tsev loj npaum li no. Tej zaum nyaj yuav ua tau ib txoj kev rau peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws taug tuaj kho mob kho nkeeg los yog tias kev lag luam los nyob tag nrho rau hauv no, yog leej twg tsis nyiam los kuj tsis ua li cas, leej twg nyiam txog no sawv daws nrog saib thiab. Tsim nyog tuaj nkag kawg kiag li lawm. Hais qhia tag nrho rau peb ib tsoom Hmoob tus nyob deb nyob ze, tus tsis nkag siab tseem tsis tau txaus lub siab tuaj nkag thiab, tiam sis yog tus txaus siab lawm tuaj nkag hauv no hais kiag hais tias kuj tau nyiaj zoo kawg kiag li. Peb muab nyiaj faj thab nab qha, ib xyoos no ib lab no tau peb xees xwb. Yog peb muab ib lab no tuaj tso rau hauv no, nws yuav tsum tau ntau tshaj qhov ntawd peb thaum lawm. Qhia ib los li no rau sawv daws tau paub. Yog leej twg tsis nyiam los tseg, nyiam los sawv daws nrog saib tas ho hu xov tooj rau kuv tus xov tooj 52555395, 52555395, hu tau txhua txhua lub sij hawm. Muaj lus ua tsaug. Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Nkauj Kiab os. No yog peb tuaj qhaub rau lub npaum li xav Mos Xeem no, es nws kuj loj thiab dav kawg nkaus li os. Yog tias nej leej twg saib pom lawm no, nyiam no, tuaj nrog peb nyob ua ke na, peb coob coob kawg li os. Thiab tsis tag li ntawd los coob coob tag zog na, Hmoob thiab Nplog thiab neeg Thaib thiab os. Yog tias nej tsis nyiam los tsis ua li cas, tsis nyiam no los kuj cia li, yog tias leej twg nyiam no los tuaj nrog peb nyob ua ke los lom zem na. Lub npaum li xav Mos Xeem no yog ib lub npaum li xav es zoo tshaj plaws, tib neeg nyiam tshaj plaws thiab tib neeg nyiam tuaj nyob heev tshaj na, lub npaum li xav no na. Cov ntawm no yog cov tuaj kho mob ib co, cov tuaj qhaub npaum li xav yog ib co na. Pem no yog mus rau ntawm qhov cov neeg tuaj tshiab, cov neeg kub los ib yam nkaus li, lawv tuaj hawm thiab nyob rau ntawm no. Kuv coj nej pais saib na, ntawm no yog cov lawv tuaj hawm na. Zoo nkauj thiab zoo kawg li os. Thiab tshuav ib tug nyob rau sab nraud thiab os. Kuv yuav coj nej pais saib rau tus sab nraud thiab na. Peb mus saib nyob sab nraum no. Lub tsev tom no yog lub tsev os, lawv hu hais tias Mos Xeem. Lub tsev no yog lub tsev tshuaj, lawv teev hawm tus dab tshuaj nyob rau ntawm no ntag na, lub no na. Nej saib zoo tshaj plaws li, zoo nkauj tshaj plaws li na. Koj ces koj hu ua Saub no yom? Ces lwm hnub kom lawv ua Yawm Saub na. Ho tus pem ne? Los, ho tus mob koj coj tuaj kho ib sab qhov muag tsis zoo ntawd hu ua Yawg Txiaj Thoj no yom? Nom Tub Yaug los? Kuv paub Nom Tub zoo mas, Nom Tub twb tuaj nyob peb no, pw hauv peb no tuaj ob zaug. Ces thaij ib qho me me no xa yawg saib kom yawg tias tus lawv mus tseem ceeb kawg sav. Ces lawv muaj ib txhia mas tus neeg yug yug cas ho lawv tias ntshav. Cov ntshav muab roj khw koj koj leej lug zoo, tab sis koj cov ntshav ntawd nws muab cov roj khw, cov roj tim. Ho tus lawv hais tias cov ntshav zoo zoo tab sis koj txoj leej no, koj txoj leej nws ua lub kheej kheej txoj lus txhais ya yom, ces nws has xeeb cov roj rau tim lub nrab na. Xeeb cov roj no ces nws raug zus raug zus raug zus tuaj ces nws cia li tuaj txhaws li koj txoj leej ntshav tsis tiav ces koj cia li tuaj mob tau ib yam. Ho cov ntshav muab roj no mas koj txoj leej ntshav ho zoo zoo, tus neeg yuag yuag cov ntshav muab roj nws koj rau cov neeg yuag, leej ntshav muab roj nws koj rau tus neeg rog os. Ces nws sib txawv os. Plawv los ib yam, plawv nws zoo tag nrho. Plawv nws muaj tsib yam mob na, muaj plawv tsis muaj zog, muaj plawv dhia nrawm, muaj plawv muaj roj heev plawv, muaj plawv dhia qeeb, muaj plawv to. Yog lub plawv to pab tsis laib os, plawv to nej toob tus rau qhov tias lub plawv kheej kheej no nws to ib lub qhov na. Ces lub sij hawm nws muaj hauj lwm tuaj ces cov ntshav los sis qhov cua es nws yuav xa cov ntshav tuaj pawm lub qhov ntawd ces neeg ntawd sab sab. Ces yog ntawd nej tau mus nws muab nws phais ces lub plawv tsis to qhov tau thiab no tuaj thiaj laib. Ho yog hais tias tsis yog lub plawv to txhua yam los laib tag nrho. Siab los ib yam, txhua yam siab laib tag nrho. Yuav peb txhob yog maj lees mas yab xwm thaib. Txhua yam nyob rau lub cev no khwv nws yeej muaj cov Xoj xim ka la vaj xoj nyaj thiab. Qhov no rau nej sawv daws saib, tus tsis nyiam los cia li, tus nyiam los kuj tuaj kawm tau rau lub tsev kho mob nyob rau ntawm ub rau ntawd. Lub no hu tias ib lub tsev kho mob los tias lawv tus dab tshuaj lawv teev no yog hu ua oos xwm. Lub no hu tias yog lub hoo mom los yog tias lub npaum li cov mom xeem sawv daws tau nyiam no ho tuaj nkag thiab. Txhua lub sij hawm lawv kuj txawm leej ntsej txawm tias tsis pom kev lawm los yeej nkag tau. Tus poj ntsuam tsis hnov lus los tuaj lawv yeej teev tau tias tus mob li cas lawv puav leej kho tau tag. Lawv hais tias tus mob lawv kho tsis tau, tsuas yog tib tug tias muaj lub pob zeb nyob rau hauv lub rau lawm thiaj kho tsis tau xwb. Ua tsaug los caw tag nrho nej sawv daws tuaj mus saib tau. Ua tsaug mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Qhov no yog thaij thaum lub sij hawm peb kawm nrhiav tag nyob rau hnub peb yuav los mus tsev, thaij ib qho rau nej sawv daws saib. Los mus qhia tau txhua yam rau peb sawv daws maj cai kawg kiag li, yog leej twg pom xov nrog peb saib ua kev zoo siab thiab.